Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban pandangan droeneuh tateurimong sumbangan dari salah satu caleg, tapi di hari H kita tidak mendukungnya. Alasan karena tateurimong mantong, tapi kurang galak teuh. Barang nyang ka ijok nyan tacok laju, pancuri. Pancuri. Nyan pancuri terhormat. Ha, cok harta gob lheueh tameujanji hana tateupati. Meunyoe teukeudi tacok dan tabri nyan sama dengan sogok. Ha, ijok, ai ijok lé gob. Ijok, tanyong ju, nyoe ka neujok keu lôn. Nyoe hana kupiléh droe bagi. Nyoe lôn seudeukah ku. Hana neutôb droe, hana peue-peue. Neumeunoe bri tôb ureueng laén gob. Nyan meunan na mantong caleg-caleg lagèe nyan. Lheueh jak uroe nyoe singoh nyoe jak lom. Ha, nyan sama dengan nyang caleg geuakai, awak galak-galak meuseudeukah. Ha, kadang ngon le-le geumeuseudeukah, ya kan, na phala geuh nyoe kot. Até ibi meujanji tôb uroe pemilu, tajok suara tanyoe laén. Pakon tajok laén, si Hamé taeu bak ma ikon. Man keupeue kacok, ka ijok. Man keupeue ka anggôk. Ai ka ijok, kok kucok-kucok laju. Ha, geupeugah. Ha. Ipeukhém ka khém, ipeuanggôk ka anggôk. Kajok bèk. Ilôn kuman kaedah nyan. Ha, nyan kata kontrak tanyoe. Berarti meunyoe teukeudi na perjanjian, nyan ka ikrar. Tak boleh diingkari, tetapi janji dalam dosa, maka dosa. Nyang lagèe tapeugah bunoe bèk hai. Ha? Droe caleg-caleg nyang le-le péng. Ya Allah, Teungku, caleg nyang le péng nyang bagi-bagi péng. Ya Allah, Teungku, neupeupapa keudeh bèk lé bagi-bagi. Nyan desya gob-gob. Ataupun neupeugadôh keudeh péng lé siat, lheueh pemilu singoh neupeureumpok lom. Ha, hai lé keubah hai teupat lé peuduek bèk gadôh bit-bit sayang teuh. Ha, sabab nyang teukeudi gaya hana geuteuho jak singoh. Jawab geutanyoe, tanyoe pih hana teupeue bi.